Demsora Kochasora constituency ni Jamtoli Highway station o manjakha ha bubagra Pradyut Kishore Debbarma, manjakha candidate Dhirendra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma no khobwi bodol tei kubun adongrok. Koktisalo wngkha Happy Easter Sunday, abo hai kheno koktisalo Demsora Kochasora-ni Jamtoli o Happy Easter Sunday o manjaknani thangkha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyut Kishore Debbarma, Demsora Kochasora-ni candidate Dhirendra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma no khobwi bodol tei kubun adongrok. Asole Happy Easter Sunday paimani yagulo Demsora Kochasora-ni candidate Dhirendra Debbarma no chubachu khlaiwi khlaijakha kaisa lukuthum panda. Abo hai kheno pandao kok narwkha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Alliance नहीं किया, ठीक किया ना? ठीक किया ना? तो 12 तारीख को हमारा त्रिपुरा का मुख्यमंत्री है, कल आ रहा है क्या? आ रहा है? कौन? कौन? Doctor? Professor? Mister? मैं बोलूंगा, आप लास्ट में बोलना, ठीक है? Doctor, professor, mister Manik Saha, वो आ रहा है। उसको लगता है कि वो दखल करेगा एडीसी को। দখল করেগা। মিডিয়া ইয়েতে আপনি তো দেখবেন, কালকে আপনার সোশ্যাল মিডিয়াতে অনেক লাইকস আর ডিসলাইকস হবে। দখল করো, চেষ্টা করো, চেষ্টা করো। আমাদের গরিব তিপ্রাসা, আমি বাংলাতে কইতাছে, আমার বাংলা তো পরিষ্কার নয়, আমি বাংলাতে বলতাছে, কেন কি এই মেসেজ ওনার কাছে যেতে হবে। আপনি চেষ্টা করেন দখল করতে, আপনার কাছে তো প্রশাসন আছে, টাকা আছে, আপনার কাছে গরিব তিপ্রাসারে স্নেহ প্যার নয়, আপনি ক্যাপচার দখল করতে পারবেন। और जो लोग, आज मैं यहां से बोल रहा हूं, यहां से बोल रहा हूं, जिस लोगों ने हमको धोखा दिया ना और चला गया, मैं प्यार करता हूं उनको आज भी। मैं मेरी देबबर्मा के खिलाफ कुछ नहीं बोलूंगा। She is a good woman. गया है, उसका मजबूरी होगा। अनंत बेचारा, हमारा अनंत बाबू, हम प्यार करता है, वो गया है, मजबूरी है। एक दो लोग हैं जो अभी तक नहीं गया है, मजबूरी है। लेकिन मेरा मजबूरी एक ही चीज है, मैं अपना तिपरासा का बच्चा को, मैं अपना तिपरासा का नेक्स्ट जनरेशन को मैं उठाऊंगा। और अब मुझे कोई चिंता नहीं है। जिसने धोखा दिया, जिसको जाना था, जो जाने वाला है या सोच रहा है, जाओ, लेकिन मैं सबसे फाइट करूंगा अपना तिपरासा का, तिपरासा को अधिकार देने के लिए मैं फाइट करूंगा। A salni pandao Demsora Kochasora-ni lukurokno phaiwi manjakmani nukjakha. Abo hai kheno bwskangni samung bwtangno twiwi bo sajakha koklam. Koilashohorni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.